Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv yuav coj peb mus siv nphoo nkauj, nphoo Hmoob Dawb 435 zaj yom, yog nphoo no na. Ces nws kuj muaj lub sub qhia rau peb hu, ho yog peb cov nyiam kawm thiab nyiam siv no los peb kuj ruj los siv na yom. Ces peb tso lub saum no, ces nws kuj muaj lub sub qhia rau peb hu na. Ntiaj teb thiab qaum ntuj qhuav Vajtswv. Ces zaj no yog zaj ib, zaj ob no yom. Cov uas ntseeg tu yus lub siab. Yom, nws kuj muaj lub sub qhia rau peb hu no, ces peb mus no txawj ntxhias na yom, ib yam li mas muaj 435 zaj no ces peb yuav nias li cas los nyob ntawm peb yom. Ces xws li tam sim no kuv yuav nias zaj kawg no yom, 435 zaj no yom, zaj no yog zaj kawg na yom. Yexus yog txoj kev thiab yog qhov tseeb tiag, nws tib leeg thiaj li yog txoj sia. Nws kuj muaj lub sub qhia li no rau peb hu. Yog tias peb leej twg ho nyiam noog los sis yog nyiam kawm no yom, nyiam saib tej no los peb ho mus rub los saib na yom. Ces tus link kuv muab tso rau hauv qab zaj video no. Ces nphoo no ces tsis muaj nyob rau saum CH Play los yog saum Google na yom, ces kuv muab tus link rub rau hauv qab no, leej twg nyiam siv no los ho mus rub los siv na yom. Nws kuj yog ib nphoo uas zoo heev thiab na. Yom, nws tswb kawg no yom, cov ntawv ces nws yuav txham tawm yog li cas li cas no yog nyob ntawm no, thiab yuav qhia txheej txheej zaj li cas li cas no yom. Ces yog li no xwb yom, leej twg nyiam kawm no ces los mus rub los siv na yom.